Pryd sylweddolais di'n gyntaf dy fod yn cael trafferth hefo dy iechyd meddwl a sut oedd ti'n teimlo? Pan o'n i tua 14 yn dechrau tygau, ac o'n i just yn teimlo'n really unig. O'n i ddim yn fodlon siarad gyda neb, a nes i ddim siarad i neb am dros flwyddyn cyn deud wrth rhywun. Gyda pwy siaradais di am hyn yn gyntaf a sut oedd y sgwrs yna? So nes i siarad gyda Childline yn gyntaf. Oedd o'n hawdd i fi gallu siarad ar-lein yn lle wyneb yn wyneb. Ac oedd o just yn teimlo mor neis i gallu siarad am pob dim a deud pob dim ar ôl blwyddyn o cadw i fi fy hun. So. Oeddech chi wedi helpu myfyrwyr a iechyd meddwl o'r blaen a sut oeddech chi'n bwriadu fy helpu unwaith i mi ddweud wrthych chi? Dwi'n meddwl na ti oedd yn disgybl cyntaf yn dda. Dwi'n cofio un o drodau cyntaf i ni sydd fewn, un swyddfa fi hefo nodyn bach yn deitha fi sut i helpu ti os oedd ti'n cael panic attacks neu bod ti'n teimlo'n anxious yn dweud. So, strategies yma i fi ddeud sut i be i wneud. Dwi'n meddwl, pan nes i ddod ato fi go iawn wedyn, dwi'n meddwl, wrach, o'n i bach yn nerfus, achos yn meddwl, beth dwi'n dweud beth anghywir wrth ti, ond dwi'n siŵr bod fi wedi dweud beth anghywir wrth ti weithio do. A hefyd, beth sydd fi'n gwneud o'n waith neu, ond hefyd, oedd o'n bach yn, oedd o'n neis, achos o'n gwybod bod ti'n trystu fi a bod ti eisiau siarad hefo fi, ac oedd o'n deimlad da i rwy'n meddwl bod nhw'n gallu helpu hefyd. Just gwrando arno ti. Ia, ac ydw ti ddeud sut o ti'n teimlo. Beth wnaeth ysbarduno di i estyn llaw a siarad ar rhywun yn yr ysgol pan oedd ti'n cael trafferth a dy iechyd meddwl? So, ar ôl i mi siarad i Childline, oedd nhw eisiau fi siarad i rhywun, o'n i angen mwy o help. Ac o'n i just mor isel, o'n i really angen deud wrth rhywun. A so, nes i sgwennu pob dim lawr, cos oedd hynny'n hawdd i fi i wneud. A wedyn, o'n i just angen y help yna, so oedd rhaid i fi deud wrth rhywun. Oedd. A dwi'n cofio pan o'n i'n gweithio efo ti, weithio pan o'n ti ddim yn teimlo bod ti'n gallu siarad efo fi, oedd o'n help mawr i'r ddwy yn eich, so ti'n sgwennu bob peth lawr i fi'n dweud, a wedyn weithio sy'n ni'n dod fewn, ni'n swyddfa yn yr ola ac yna i lythyr gen i ti. Ac dwi'n meddwl bod hwnna'n ffordd ffantastig i gyfathrebu hefo rhywun fatha os ti angen help, achos dydy pawb ddim yn gallu just siarad amdano fo na chdi. Ie, weithio mae'r geiriau just ddim yn dod allan, so mae'n hawdd sgwennu lawr. A mae hwnna'n andros o ffordd dda o ddod a dy deimladau allan a sut ti'n teimlo. Pa gyngor fyddech chi'n ei rhoi i athro neu aelod o staff pan fydden nhw'n siarad am myfyrwyr am eu iechyd meddwl? Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n gwrando, peth pwysica, bod chi'n rhoid yr amser y disgybl. Peidio bryniadu, a hefyd danos bod chi yno, fatha bod chi yno iddyn nhw. Hefyd, dwi'n meddwl bod o'n bwysig, dydyn ni ddim wastad yn gwybod yr atebion, a bod i bobl ddall yna, fatha peidio bod ofyn, achos weithio dwi'n meddwl bobl ofyn fatha beth dwi'n dweud y peth anghywir, neu beth dwi'n dweud peth yn waith. Just, dwi'n gwybod, so ti'n gwybod y hyn wrach, just bod ti'n cael siarad a bod fi'n gwrando wrach, o hynna'n gweithio i ti'n dweud. Ie, oedd hynny'n gweithio'n rili dda, ac yn aml o'n i ddim yn meindio os oeddech chi'n dweud rhywbeth yn anghywir, oherwydd o'n i deall oedd o just oherwydd bod chi ddim yn deall be yn union be, a mae hynny'n iawn, a just gwrando arno fi, oedd hynny'n helpu lot. Pa dri darn o gyngor fysa ti'n ei roi i rhywun sy'n cael trafferth a iechyd meddwl? Yr un cyntaf fysa siarad i rhywun, ond os di hynny'n sgwennu pethau lawr, newch o'n y ffordd da chi'n cyfforddus yn gwneud hynny. Yr ail peth fysa edrych am gwybodaeth amdano fo. Mae'n a lot o wybodaeth ar-lein i gallu helpu chi yn tra'n aros am gwasanaethau. Ac hefyd bod yn agored gyda'ch ffrindiau a'r pobl o gwmpas chi. Os da chi'n cael diwrnod drwg, just deud hynny, a mae'n iawn deud hynny. Ynddi. Achos mae ffrindiau bobl mwyaf agos yn y dyn a pwysica yn bywyd ni hefyd y dyn rhy bobl yn y dyn. Ie, a mae rhan fwyaf o'r amser maen nhw'n gwybod bod chi ddim yn teimlo'n dda, ond just ofyn gofyn. Ie, a gwrach, unig beth ti angen ydy just fatha paned y chat efo nhw'n da, neu just fatha, just am dro, o beth bach sy'n gallu helpu ti'n basa. Gall bobl i'w wneud i helpu rhoi diwedd ar wahaniaethu yn erbyn pobl sy'n cael trafferth a iechyd meddwl? Dwi'n meddwl bod yn barod i dysgu amdano fo. Bydd pawb ddim yn gwybod pob dim yn syth, ond mae yna wybodaeth allan yna os da chi eisiau dysgu amdano fo. A wedyn, just siarad amdano fo, peidio bod ofyn siarad amdano, mae'n neud gymaint o wahaniaeth ac yn agor i pobl gallu agor i fyny iddo chi.